Halo guys. Guys, ni no anak ni. TikTok. Live streaming nih, Ndi? Live streaming, Malaysia hadir. Hadir. Ini ngapa nih? Ngapa? Eko. Halo, guys. Penting dia, iya, jari Adam biang. Halo, guys. Oke, guys, jangan lupa. Assalamualaikum, lo. Hah? Assalamualaikum, bukaan. Oke, uni, ha. Makan lah. Makan. Gedungan. Nani bekelor nih. Ape lauk tadi ya? Kerupuk. Lah, ini sepeng. Oh, ini makanan khas Lombok nih, guys. Namanya apa ini, Mas Bro? Sambal paoq. Sambal mangga. Ini juga, ini apa ini? Cabe. Saur. Bukan saur ini. Barang dia. Oh. Tuh ada kacang, guys. Coba cacapi dulu kacang nih. Rasanya mantep. Ini apa? Apa? Mat. Si montor. Nih, montor. Lo, guys. Araq dua anu, wi. Wih lah, bunga paling gagah leq dunia. Dewa mandi beketaq, am. Orang ya arep datang, subuh datang. Jam 12 sekarang subuh. Sing kemancen te lalu mika kedit. Lo guys, mau mandi dia. Gunting dong, gunting dong. Saya bilang pentol dia. Makan. Ini. Lah, ini. Jagur terus geger, Om. Ini belian diri, tene teh mayah 5.000. 5.000. Darah. Datang jauh tuh. Darah. Ya Allah. Sekeq, dua, telu, empat, lima panggilan dah terjadi. Halo, guys. Piran dateng nih? Piran dateng? Mandi, mandi suruh badan. Tiga. Mami, mami. Ditonton. Aja, aja angkat. Sai aran belo, Denun. Tuan, sai aran Facebook nggak ni? Sandi salah kan. Nun Ocet. Apa aran? Nun Ocet. Nun Ocet. Nih aran Facebook anak Cepi. Anak Cepi. Coba nih keamanan. Mesra dah dua nih. Mesra. Cek, cek, cek. Iya. Nah, si Dane mau tahu. Apa? Kan hospital itu aku nih kan tadi. Anu, juru, lupaan juru dia jaringan dia. Ulang. Ada kembe? Ndeq taoq tante Maq Sandi. Ya Allah. Atas sing buka langsung wifi. Oh. Wifi apa sih buka? Saya jadi wifi ya. Nih ya, ini dengan hotspotan. Laguq ne anuq kata sandi nie, jok HP tadi ni nyambung maksudne. Saya Redmi saja nih. Lupaan dulu anu nih. Lupaan jaringan sandi. Mama dia nah. Paling no jauh no. Mah. Anu ne anu no. Mah. Ini. Doang ni, teman ni. Tuh, tuh. Anu rendan. Dering. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Fatoni, aku nikahkan kamu kance anak Nur Fahima dengan mas kawin emas 2 gram tunai. Aku terima nikahnya Nur Fahima dengan mas kawin emas 2 gram dibayar tunai. Sah! Sah! Alhamdulillah.